Hola, buen día. Este video es con el fin de ilustrarles a ustedes nuestros dos productos. La placa para bruxismo moderado y la placa para bruxismo fuerte. La placa para bruxismo moderado viene totalmente sellada de fábrica, libre de impurezas y de partículas y de BPA. Totalmente sellada, flexible. Una vez personalizada, vemos ya el producto final. Vemos nuestra dentadura impresa en la placa, todos nuestros molares, flexible, cómoda, funcional. Se personaliza en 4 o 5 pasos fáciles, muy rápidamente. La entregamos con sus respectivas instrucciones cada placa. Encontramos aquí la placa para bruxismo fuerte, que es un poco más gruesa, de calibre más grueso, porque es que aquí se asientan los molares y ella necesita que sea más gruesa. Esta es la placa ya terminada, personalizada, ya impresa la dentadura frontal, sus molares. Como pueden ver, la placa no es muy grande, no es muy pequeña, es exclusivo para personas adultas, es totalmente flexible, se moldea muy fácilmente, simplemente se debe seguir las instrucciones al pie de la letra. Las placas las entregamos con su estuche de guardado y sus instrucciones escritas. Se entregan con tips o consejos para el momento de la personalización y con un código QR que los llevará a un video el cual detalla paso a paso la personalización. Si a pesar de eso tienen alguna duda, tienen algún problema con la placa, nosotros respondemos por nuestro producto y nos pueden llamar. En las instrucciones ustedes encontrarán nuestro teléfono y con mucho gusto los atenderemos. Como le digo, este es el producto final. Y si tienen algún problema con la placa, si ven que no les forma, nosotros les respondemos por nuestro producto y les daremos la asesoría correspondiente. Muchísimas gracias.